No nii, Jevgenia, tere tulemas kodumaale. Just sa saabusid Indiast võistlusest Face of Beauty International 2017 ja sul läks seal väga hästi. Aga enne seda sa 3 aastat Eestis osalesid võistlustel, iludusvõistlustel ja esimene võistlus oli sul siis iluduskuninganna. Ja kuidas sul seal läks? See oli mu esimene kogemus ja mul läks hästi seal. Ma sain Fast Photogenic tiitli. Täname Tiina Janssonit. Ja järgmine võistlus oli sul Face of Beauty Estonia 2016 ilumessil. Kuidas sul seal läks? Siis ma sain top kulmesse. Ja viimane võistlus oli Miss Shining Queen Estonia alles hiljuti 2016 ja seal su tiitel on? Ja mulle omistati Miss Shining Queen võitja tiitel. Võitja. Ja see andis tegelikult õiguse sulle ja meile suure julguse saate sind esindama Eestit Indiasse Face of Beauty International 2017 aasta finaali. Räägi, kuidas sul seal läks? Mul läks väga hästi, ma sain top 10-sse sisse ja meile anti ka väiksed mälestusmärgid kõikidele nendele, kes siis pääsesid top 10-sse. Jevgenia, aga mis sellel võistlusel oli sul kõige raskem? Kõige raskem oli see India tapev kuumus ja niiskus ja iga öö me magasime umbes 3-5 tundi nagu 2 nädala jooksul, mis on hästi vähe. Aga mis põnevat juhtus seal Indias? Väga palju põnevat toimus, sest kõik tüdrukud rääkisid inglise keel, aga see inglise keel oli nii erinev, sest kõikidel on erinev aktsent ja mõnikord oli hästi raske aru saada, mis inimene üldse sulle tahab öelda. Aga jah, et niimoodi ma sain väga heaks sõbrannadeks Miss Koreaga, kes ütles, et ma olen nii õnnelik, et sa oled ainuke inimene, kes saab minu inglise keelest aru. See oli hästi vahva. Räägi, mis teil bussis juhtus üks kord? Bussis, ja et kui meil lõppes mingisugune üritus ja me läksime bussi sisse ja tõusis kisa, selline kisa bussi alguses, tüdrukud hakkasid hüppama oma istmete peale ja siis kuidagi lainega sa läks bussi lõpuni ja isegi need tüdrukust lõpus, kes ei saanud aru, mis toimub, aga nad igaks juhuks kisasid kaasa, et lõpus me saime teada, et seal jooksevad mõned hiired ja ma arvan, et hiired siis said infarkti meile kisa pärast. Aga ma kuulsin, et Indias süüakse rotti ja hiire, oled sa neid maitsnud? Ei, maitsnud ei ole, aga näinud oleme küll. Aga kuidas oli toitustus korraldatud? India toit on hästi vürtsikas ja jah, tihti ma ei saanud üldse süüa kahjuks. Aha, mis su lemmikroog on Indiast, mis meelde jäi? Tavaline riis, maitsestamata valge riis. Nii, aga kas te külastasite paljusid ajaloolisi kohti, mis sulle kõige rohkem meelde jäi? Jah, me nägime hästi paljud vaatamisväärsusi ja külastasime templeid ja Taj Mahali. See on unustamatu kogemus. Aga mis toimus Red Fort? Red Fortil, jah, me filmisime seal opening video shooti meie finaali jaoks. Ja kus toimus aasta finaal siis? Aasta finaal toimus New Delhis ühes venues ja hästi kaunis koht. Ma kuulsin, et see oli vintage stiilis, aga sel päeval vist sadas vihma või? Jah, sel päeval sadas vihma ja juhtus ka niimoodi, et kõik oli hästi ilus, aga tegelikult seal seinte peal nagu sadas ka voolas vett. Voolas vett, jah. Jah. Aga kellega sa koos elasid toas? Toas alguses ma elasin koos tütrukuga Keeniast ja siis Inglismaaga ja Koreaga. Aga kohalikud mehed tülitasid sind? Ei, meil oli, meid turveti väga hästi, meil olid igal pool turvetöötajad kaasas. No nii, teil oli projekt IME, heategevusprojekt ja see oli konverents, mis endast kujutab? See IME konverents on pühendutud naiste vägivalda vastu ja abortide vastu. Ja kuidas te ise suhtlete?
abortidesse? Mina suhtun negatiivselt ja võin öelda, et Indias hetkel vaadeldakse sellist seadust, et tahetakse vastu võtta, et kui kolmandaks lapseks tuleb tüdruk, siis naine lihtsalt peab tegema aborti. Et temalt ei küsita, et kas ta tahab seda või mitte. Kas te olete selle poolt või vastu? Jah, mina olen selle vastu. Tubli. Hea Jevgeenia, aga mis on sinu tulevikuplaanid? Ma väga tahaks minna veel kord mingisugusele rahvusvahelisele võistlusele ja tulla tagasi juba veel parema tulemusega. Eks siis top 5? Ka võitjana. Mina näen ennast võitjana. See on hea eesmärk. Aitäh! Aitäh!